بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم طلاب الأعزاء، طلاب الصف الرابع الابتدائي، مع حلقة جديدة مع قناة مستر أحمد حجازي. إن شاء الله النهاردة هنبدأ نعمل ريفيجن لطلاب الصف الرابع بيونت 4. ريفيجن بالنسبة لنا طبعا هو أهم من الشرح بكتير جدا، لأن إحنا بنخلي ولادنا يتدربوا إزاي يجاوبوا الأسئلة وإزاي يواجهوا الأسئلة، بحيث نكسر الرهبة اللي موجودة عندهم. فاحنا ان شاء الله هنبدا نشرح الفيديو دوت على جزئين. البارت 1 هنشرح فيه او هنعمل فيه ريفيجن على يونت 1. وان شاء الله الفيديو التاني اللي هيتعمل هيبقى فيه اليونت 2 اللي هو بيتكلم عن السولار سيستم، ومعاه امتحانات شامله جنرال اكزامز وكده. فنبدا النهارده ان شاء الله مع الجزء الاول، وهنا هنبدا في اول ريفيجن. هنا بالنسبه لي هنا الأسئلة دي خاصة برسم 1. Complete the following statements. Question number 1. Matter is characterized by having. طبعا كلمة characterized by يعني has or have، يعني تحتوي على ايه او تميز بوجود ايه. طبعا بنصح ولادي لما يجوا يحلوا أسئلة كومبليت بالذات لازم تقرا السؤال كويس وتقرا الجملة لغاية آخرها خالص كده، وتبدأ بعد كده تحط إجابتك. هنا طبعا بالنسبه لي matter is characterized by having، طبعا صح كده، having mass and volume. وممكن اقول has mass and occupies space. occupies space means نفس المينينج ايه volume، حجم. Question number 2 is a suitable unit to measure the length of your pencil. هو هي الوحدة القياس المتاحة لقياس طول القلم بتاعك. طبعا القلم بالنسبة لي هنا يعتبر small length، فبالتالي اليونت بتاعته هتكون ايه؟ يس سنتيمتر. وهأكد نقطة تانية يا جماعة، لما الاقي كلمة يونت بحط measuring units، مفيش كلمة يونت يبقى هو طالب مني في السؤال ايه؟ device او tool، اسم الجهاز او الأداة يعني. Question number 3. meter is the measuring unit for. هو المتر هو وحدة قياس ايه؟ برافو عليك، length. طب واحد يقول لي مستر طب small length large length، برافو، المهم ان هي تبقى فيها ايه؟ length. Number 4. Everything occupies space and has mass is called. هنا بالنسبة لي اهوت انا هحور لي السؤال، بدل ما يحط كلمة volume حطيت لي كلمة ايه؟ occupies space. إذا anything أو everything has volume or occupies space and mass both مع بعض أو كلاهما مع بعض يعتبر اسمها ايه؟ matter. Number 5. Graduated ruler is used to measure. المسطرة بقيس بيها ايه؟ Yes, small length يعني الأطوال يعني. Common balance is used to measure. Common balance اللي هو الميزان ذو كفتين أو two pan balance. Measure yes large mass or mass. No problem. واحد قال لي مستر طب أكتب mass of fruits right، مفيش مشكلة خالص. طب هنا the volume of book can be calculated by multiplying. طبعا البوك بالنسبة لي هنا regular shape، والفوليوم بتاعه بيساوي ايه؟ length times width times ايه؟ height اللي هو LWH. Number 8 is the amount of material that the object contains أو amount of matter. yes كمية المادة اللي موجودة في الجسم تعتبر تعريف مين؟ mass. برافو. The measuring tab is used for measuring. التاب اللي هو الشريط المدرج اللي موجود عند الترزي. yes large length. kilogram is the measuring unit. الكيلوجرام واحد قياس ايه؟ yes large mass. yes اسف سوري. write the measuring unit. هنا بيطلب منك في السؤال التاني بقى اكتب وحدة قياس بس. unit يعني وحدة قياس بس. طيب نبدأ هنا. number 1 length of pencil. طول القلم الرصاص بقيسه بوحدة قياس ايه؟ لا مش هقول هنا بقى بالنسبة لي بقى رولر، لا انا عايز unit. yes سنتيمتر. طب dimension of room ابعاد الغرفة بالنسبة لي large length. yes متر. طب mass of ring كتلة الخاتم جرام. برافو. mass on an elephant yes ton. yes a mass of fruits الفاكهة كتلتها بتساوي ايه كوحدة قياس unit؟ yes كيلوجرام. طب distance between Cairo and Alex، المسافة بين القاهرة واسكندرية
هنا السؤال بيقول لي ايه؟ دي مسافة طويلة، يبقى المسافة اقيسها بايه وحدة القياس بالنسبة لي؟ كيلومتر. يس كيلومتر. نمبر 3 choose the correct answer. اختار الإجابة الصحيحة. milk has milk يعتبر بالنسبة لي هنا liquid بس has ايه؟ mass only or volume only or length or mass and volume. طبعا milk is matter يبقى has mass and volume. mass and volume. The unit used to measure the volume of solid is unit used to measure the volume of solid. Volume. Yes, cubic centimeter. 5 meters equal how many centimeters? هو 1 meter equal 100 centimeter. إذا 5 meters equal right 500. Number 4 the space that occupied by body. طبعا بالنسبة لي by the body yes space occupied يبقى volume. Excellent. Are the measuring tool that the measure of length of any object. مستر مش واخد بالي يعني ايه السؤال ده؟ بيقول لي هنا أداة لقياس الطول. تبقى بالنسبة لي هنا cylinder, sensitive balance, ruler and tape. Yes, ruler and tape. برافو. Number 6 we can determine the volume of an irregular small stone. شكل غير منتظم، حجمه هجيبه ازاي؟ that doesn't dissolve in water. ما بيدوبش في الميه. عشان خاطر حد يقول لي مستر ينفع احط السكر احطه في الميه او في السلندر اعرف حجمه؟ طبعا ما ينفعش. لكن ينفع الستون لان هي irregular shape and doesn't dissolve in water. So used by what? Yes, measuring cylinder. Question number 2. The page number 2. Write scientific term. Anything that has mass and volume. Matter. Bravo. Device used to measure the mass of object. جهاز بقيس بيه الكتلة. Common balance, sensitive balance صح. لأننا محددش هل هو الماس big mass or small mass. Number 3. One of device that is used to measure the length of any object. ايه المشكلة يعني جهاز بقيس بيه الأطوال؟ ممكن أقول بالنسبة لي هي الرولر أو measuring tape. لأن هو محددش نوع الطول هنا big or small. Question number 4 is amount of matter in an object. طبعا كمية الشيء الجسم اللي في المادة هي الماس. Space occupied by an object طبعا عرفنا خلاص هي ايه؟ volume. The balance used to measure the small mass مين هو؟ small mass زي ring زي gold. ونقال لي اسم جهاز مش كاتب لي طول اهو مش كاتب لي unit. Yes, sensitive balance. السؤال الخامس بيقول لي correct is underline. أنا عندي كلمة مكتوب غلط أصححها. The volume of solid measured by طبعا سنتيمتر ده بتاع اللينس. Yes, cubic centimeter. cubic centimeter. طب measuring unit of length كيلوجرام برضو. كيلومتر برافو. unit of measuring mass سنتيمتر كيوبيك. جرام برافو. طب واحد قال لي مستر كتبت الكيلو جرام رايت رونج؟ طبعا رايت. طب طن برافو. طب ليه يا مستر؟ لان هنا مش محدد لي هل الماس هنا بيج اور سمول اور فيري بيج. نيجي بعد كده على وضع المسائل. عندي بروبلمز نوعين او 3 انواع. نوع يقول لي مثلا انا دلوقتي عندي ستون حطيتها في سلندر كان الليفل 50 بقى 70. هنا بالنسبه لي زي المساله ديت بقول الفوليوم اوف ووتر ايكوال. هنا في 1 بكام؟ 50. وهنا الفوليوم اوف ماربل كام؟ الفور ماربلز اللي حطيناهم في الميه لازم مستوى الميه يرتفع اصبح 70. في الحاله دي وانا بجاوب لازم اكتب القانون. القانون اساسي. في هنا ايكوال وات؟ برافو عليكم. V2 ماينس V1. V2 ماينس V1 واعوض بقى ال V2 بكام؟ طلعناها هنا من رسمه 70. برافو. يبقى 70 ماينس V1 بكام؟ 50 ايكوال كام؟ 20. طب 20 كيوبيك سنتيمتر دول حجم الفور ميربلز ولا ميربل واحده؟ لا الفور ميربلز. طب حجم الواحده بس بكام بقى؟ هوزع ال 20 دولت على الفور يعني هعمل ديفايد 20 اوفر 4 ايكوال كام؟ ايكوال 5 كيوبيك سنتيمتر. ومحدش ينسى لو طلب منك لو 1 ميربل مفيش مشكله خلاص النتيجه طلعت. لو اكتر من كده لازم اعمل ديفايد في النهايه. نمبر 2 هنا موبايل فون has length width half length height is equal to سنتيمتر. في المساله ديت جايب سيره سلندر؟ لا يبقى انا ابعد عن V2 V1. لكن تيجي ليه بقى؟ هو عاطيني length width وهايت يبقى V equal ايه؟ يس برافو عليكم. V equal length times width times height. طب اللينث بكام هنا؟ 6 سنتيمتر. طب الويدث بكام؟ الويدث هنا half length نص اللينث يبقى كام؟ 3 برافو. يبقى 6 times 3 times height اللي هو كام؟ 2.
طبعا بالنسبه لي هنا ايكوال كام؟ 32 كيوبيك سنتيمتر. مهم جدا، او اسف 36 اسف، كيوبيك سنتيمتر. اوكي طيب هنا بقى النوع الثالث اهوت. when your classmate puts a piece of iron in a beaker that is completely filled with water. هنا قال لي حطينا جزء قطعة حديد في سلندر مليان ميه. هنا في الحالة دي بقى لازم في جزء يحصل له ايه؟ spilled out او poured out، بيتصب ميه في يعني ميه بتتكب خارج السلندر. ده النوع الثالث. حجم الجسم اللي حطيته هو حجم كمية الميه اللي اتكبت او اتصبت بره او خارج السلندر. يعني هنا كام؟ a quantity of 20 cubic centimeter of water poured out، يبقى حجم الستون كام؟ 20. ليه؟ because it takes a volume of spilled water. هو خد حجم الميه اللي اتكبت، يعني هو خد مكانها بمعنى صح. اذا الفوليوم بتاعه كام؟ يس 20 كيوبيك ايه؟ سنتيمتر. اذا دول عندي 3 انواع او 3 اسئله مختلفه عن الفوليوم. ماشي. هنا نبدا نمبر 7. اسف put right or wrong. وانا بنصحك ابني او بنتي لازم تعمل كوريكت. طلب منك ما طلبش اعمل كوريكت. طبعا انت عارفها صح يبقى انت عارف خلاص مش مشكله عندي. يعني ماس از سبيس اوكيبايد، الواضح ان الماس سبيس اوكيبايد غلط، وتبقى ايه؟ فوليوم. برافو عليك. we use graduated tape and measuring ruler in measuring في القياس، يعني في القياسات. طبعا صح right. common balance is the measuring unit of volume. wrong. برافو. is what؟ اشيل common balance واحط كلمه ايه؟ كيوبيك سنتيمتر. طب يا مستر ممكن اغير صيغه ثانيه؟ ممكن احط الكومن بالانس is the measuring tool of mass. tool of mass يعني امسح اليونت اوف فوليوم ديت واحط له في ايه؟ اوف ماس. ده كده lesson 1. lesson 2 complete the following statements. the states of matter are solid, liquid, gas. برافو. water change into ice by الميه تحول لثلج عن طريق ايه؟ heating ولا cooling؟ yes by cooling. وcooling بتساوي كلمه decrease temperature. يعني ديت صح او ديت صح. on transferring water from one container to another its shape will. لما انقل ميه من كوبايه لازازه ايه اللي هيتغير فيها؟ shape. برافو. هيحصل له ايه؟ will change. will ايه؟ change. number 4 ice can be changed into water by. التلج ممكن يتحول لميه بالايه؟ yes by heating. وheating بتساوي كلمه ايه؟ increase temperature. number 5 ice is the what state؟ solid state. برافو. while what is the gaseous state of water؟ الوتر في حاله الجاز ده اسمها ايه؟ water vapor. water vapor. اوكي طيب if a liquid freezes لو الميه او السائل اتجمد it becomes ايه؟ solid. number 7 matter can be pressed in the case of. الماده ينفع تتضغط يتقل حجمها او يزداد وهي في نفس الكيس اللي هي فيه. in what state؟ yes in gaseous state. طبعا قلنا ان gas has indefinite shape indefinite volume. the what substance have definite shape and volume؟ yes solid state او solid substance. iron and what examples of what matter؟ طبعا بالنسبه لي هنا السؤال غامض، لكن ايرون حل لي الازمه ديت ازاي بقى؟ iron and what and gold and silver and aluminium. okay examples for solid matter. water and what example for yes water and oil example for liquid. هنا اخر حاجه لاني are considered gaseous matter. عايز example for gases oxygen yes nitrogen and water vapor and water ايه؟ vapor. يا جماعه هنا يعني لازم ناخد بالنا ان الووتر اند وات تاني في عندنا حاجه اسمها كيروسين اللي هو السولار زي البنزين بالظبط اللي هو بيمونوا بيه العربيات برضه. وعندي برضه الكحول اللي هو الماده المطهره دي. question number 2 write scientific term. number 1 state of matter that has a definite volume and shape. state of matter definite shape definite volume yes solid. their shapes and the volume are changing according to container. الشكل والحجم بيتغير حسب الكونتينر اللي اتحطت فيه. يعني indefinite مين هي؟ yes liquid.
gaseous state. It has a definite volume and indefinite shape. طبعا question number 3 هو liquid. question number 4 have definite volume definite shape هي number 1 number 2 اللي هما مين؟ solid state. number 5 matter have definite volume and it takes the shape of container. yes, definite volume takes the shape of container معناها indefinite shape. liquid برافو. state of matter that doesn't have definite shape or volume لا عندها ده ولا عندها ده، يعني هنا بالنسبة لي indefinite shape indefinite volume هي ال what state؟ yes, gaseous state. بعد كده put right or wrong. iron and wood are from solid substance. iron wood طبعا yes right. liquid are evaporated by heating. المية بتتبخر بالتسخين أو السوائل بالتسخين. نعم yes right. gaseous substance have indefinite shape and volume. right. matter exists in 4 states. wrong. هو خلي بالك احنا عندنا كام state؟ 3 states. برافو. نيجي بعد كده قال لي ايه correct the underlying word. طبعا number 1 water oil and milk are liquid. برافو مش solid بقى. iron and copper are solid. water liquid. okay. is a change of matter from solid to liquid. solid to liquid العملية اسمها ايه؟ melting. برافو. cooling causes the condensation of water vapor and what of water. التبريد بيعمل condensation وحاجة تانية. yes, freezing. water changes into ice by cooling. question number 5 complete. matter that takes or that has a definite volume and indefinite shape is known as definite volume indefinite shape. يبقى هي مين؟ yes برافو liquid. liquid have what volume؟ definite. doesn't have definite. كلمة don't have يعني indefinite shape. برافو. evaporation is the changing of matter from evaporation yes water to water vapor. يبقى liquid state to gaseous state. liquid state to gaseous state. number 4 air is a what matter. الاير زي الاكسجين زي الووتر vapor يعتبر ايه؟ is a gas or gaseous matter. why؟ لانه هو has ايه؟ it hasn't definite shape and volume. لا عنده shape ثابت ولا volume ايه؟ ثابت. water vapor change into. water vapor change into. الووتر vapor ينفع تحول لايه؟ تحول لووتر by cooling. برافو. اللي هي اسمها ايه العمليه بتاعتها بقى؟ condensation. يبقى هنا بالنسبه لي into water by cooling. by ايه؟ cooling. محدش يقول by condensation. by cooling او decrease temperature. question number 6 water can change from the liquid state to the solid state by by what? yes, by from liquid state to solid by cooling. yes, and this process is called what? الله عليك. it's called freezing. melting transfer from matter. melting الذوبان from solid to liquid. برافو. condensation تكثيف change of matter from yes gaseous state to liquid state. number 6 أو question number 6 write scientific term. هنا بيقول لي زي فزورة وجاوب لي عليها. the transfer of ice into water. ice بقى water حصل له إيه؟ yes melting process. change of matter from gases to liquid. yes gas to liquid. افكر الاول gas زي ايه؟ water vapor. طب liquid becomes water. دي اسمها ايه؟ yes condensation. number 3 the change of matter from liquid state to gaseous state. liquid to gas يعني water بقت water vapor. yes برافو عليكم evaporation. the change of matter from liquid state to solid. liquid همثلها كده water بقت ice. yes freezing. okay. number 7 choose the group where what suits in group A. يعني اللي مناسب من A مع B. هنا melting process ايوه هنا liquid to solid. الاول يا جماعه melting يعني ايه؟ solid to liquid صح؟ يبقى ده على solid to liquid. liquid to solid لا. اهي number A number B يبقى number 1 مع number B.
نمبر 2 freezing. قبل ما ادور freezing يعني كان liquid بقى solid، يبقى from liquid to solid. يبقى فين from yes اهي نمبر سي from liquid state to solid state. لا هنا ايه؟ هنا المفروض ان هي from liquid state to solid state اهي solid ايه؟ state solid state. نمبر 3 condensation من liquid to gas. لا gas to liquid، يبقى gaseous to liquid. برافو عليك النمبر دي، يبقى 3 مع دي. اخر حاجه evaporation from liquid to gas yes مع نمبر 8. اوكي lesson 3 complete. It is a substance that can't be decomposed into two substances or more. element classified into العناصر تنقسم إلى نوعين metals and non-metals. برافو. liquid non-metal is liquid non-metal is إيه يا مستر؟ why liquid metal is هنا بيقول لي مثال liquid non-metal is إيه؟ yes bromine. while liquid metal is yes mercury. Number 4 the group of what has metallic luster. مين اللي عندهم metallic luster؟ يعني luster shiny bright بتلمع. group of ايه؟ metals. but the group of what doesn't have non-metals. Question number 5 from the properties of metals that are good conductors of a electricity of heat. okay electricity and heat. what element making batteries؟ ايه العنصر اللي يستخدم في صناعة البطاريات او dry cell؟ graphite or carbon. طيب cooking pots الحلل الأواني الطهي مصنوعة من إيه؟ yes aluminium. طيب while their handles الإيد بتاعتها مصنوعة من إيه؟ plastic or wood. plastic or إيه؟ or wood. طبعا دي في أواني الطهي بتاعت زمان مش دلوقتي، دلوقتي بقت مصنوعة من ألومنيوم عادي، لكن عشان المنهج بتاعنا يمكن قديم شوية فإحنا بنكتبها هنا إيه wood or plastic. Number 7 non-metals are bad conductors of except. ممكن أقول of heat بس ده اللي except ما عدا في واحد فيهم جود، يبقى اختاري هيت ولا الكتريستي؟ برافو electricity. except مين بقى؟ yes carbon or graphite او coal. number 2 هنا بيقول لي choose the correct answer. carbon. طبعا السؤال هنا بالنسبه لي all the following are metals كلهم metals except مين؟ yes carbon. iron and the copper are considered from الايرون والكبر يعتبروا ايه؟ yes metals. is a good conductor of electricity. هل الفويل بيبر والسلفر فوسفورس برومين؟ هنا السؤال غريب شويه. البرومين والفوسفورس والسلفر كلهم نون ميتالز، ما ينفعش اقول موجود. اختار مين؟ فويل بيبر. يا مستر انا مش عارف يعني ايه فويل بيبر. في الاول انا السؤال ده بالنسبه لي دول ما ينفعوش، يبقى اختار ديت وانا مش عارفها. لكن لو قربت شويه منها فويل بيبر اصلا مصنوع من ايه؟ مصنوع من الالومنيوم، يبقى هي صح. اوكي فويل بيبر. all non-metals are bad conductors of electricity except كلهم bad ما عدا مين؟ قول ايه؟ non-metals ما عدا مين؟ مستر الجولد جود والايرون جود والكبر جود، انا عارف بس هل دول non-metals؟ هو عايز حاجه non-metal مفيش غيرها كاربون. اللي هي مين؟ كاربون. electric wire are made up of سلك الكهرباء مصنوع من ايه؟ برافو كبر ولا كربون؟ كبر برافو عليك كبر. correct the underlying word. liquid metal طبعا ده مين؟ mercury والميركوري non metal لا يبقى ايه؟ برومين. can be found in solid liquid and gas. طبعا الميتالز found in two states لكن النون ميتالز 3 states. اذا هنا ايه؟ non metals. metals have low لا metals have high melting point and boiling point. cooking pots made from لسه قايلها من شويه aluminium is used to manufacturing of electric wire. كلمة manufacture means making تدخل في تصنيع سلك الكهرباء. cover برافو. complete. the melting point of sulfur is high or low؟ low. ليه؟ لأن هي أصلا non metal. اوكي طب have shiny appearance but what doesn't have shiny appearance؟ shiny appearance يعني luster metals. طب not luster non metals. 3 element is used of making dry cell. طبعا هو مين؟ graphite or carbon. question number 4
graphite is a form of what element? Non-metal, and it is good conductor of electricity. برافو. Question number 5 is a good conductor of electricity. مين هو اللي جاي توصل الكهرباء؟ ممكن اقول هنا كربون، الومنيوم، مفيش مشكله خالص، مش محدد لي. تمام؟ We use what and what in manufacturing of jewels. بستخدمهم في صناعه المجوهرات. الله ينور عليكم. gold and silver. طيب but we use what in manufacturing bridges. الكباري بقى مصنوع من ايه؟ الكوبري اللي بنمشي فيه عربيات، بنمشي عليه عربيات دوت. from iron. carbon and what are solid non-metal. طبعا الكربون ومين non-metals؟ phosphorus أو sulfur. while oxygen and what are gases non-metal. طبعا oxygen and مين؟ yes and hydrogen أو and water vapor or nitrogen. Question number 8. Aluminium is used in making what? طبعا aluminium cooking pans or cooking pots and foil paper. طب واحد قال لي مستر ينفع اكتب دور نوبس؟ ينفع دور نوبس عادي. Number 9. The positive pole of the dry cell are made up of carbon or graphite. خلاص؟ طب ليه يا مستر why؟ Because it's good conductor of electricity. Question number 10. Metals have high boiling point, but non-metals have low boiling point. Right scientific term. Element used in manufacturing of foil. أهو عنصر بيستخدم في صناعة الفويل بيبر. aluminium. Number 2. Metal used in making jewelry. مش معروفة طبعا. gold or silver. Liquid non-metal. bromine. Elements have high melting point. درجة انصهار مرتفعة جدا. metals. Liquid metal. برافو عليكم. mercury. A non-metal is good conductor of electricity. النون-metal الوحيد اللي good conductor of electricity carbon or yes graphite. Elements number 7. Elements have low melting point. درجة انصهارهم منخفضة جدا. هما مين؟ هو هنا هنا element ما قالش elements. طب لو قلت هنا non-metal right. طب لو قلت هنا مثلا graphite right. مفيش مشكلة خالص. A non-metal in manufacturing a positive pool of dry cell. المستخدم في تصنيع الخلايا الجافة هو برضو مين؟ جرافايت اور كربون. السؤال السادس بقى give one use. اذكر استخدام. عايز استخدام واحد بس. يعني مثلا gold and silver jewels مجوهرات. iron او ممكن نقول bridges car شاشيز car frames اوكي doors copper electric wire اشهر حاجة او statues او coins برافو. aluminium cooking pans foil paper door knobs اللي هو أكرة الباب يعني. carbon dry cell battery pools of dry cell نفس المينينج نفس المعنى. خلاص؟ طب هنا بيقول لي ايه؟ put right or wrong وما ننساش برضو and correct. aluminium is used in making ايه؟ bridges and lamps. wrong طبعا. المفروض ان هو مين؟ iron lamps posts اللي هو أعمدة النور يعني. iron cover and the carbon are metallic cluster. المهم هنا بالنسبه لي هنا لو في كلمه غلط الجمله كلها غلط. هو ايرون والكبر ميتاليك كلاستر لكن الكربون لا يبقى هي رونج. والصح بتاعها ايه؟ اشيل كلمه كربون واحط مكانها ايه؟ الومنيوم. برافو مش مشكله. Question number 4. Elements are classified into metals only. Wrong. Classified into ايه؟ metals and non-metals. Number 4. Gold is a bad conductor of مش هكمل. good bad ايه ده gold ده metal. طبعا هي wrong. المفروض يبقى ايه؟ اشيل bad واحط good. برافو عليك. هنا بالنسبه لي choose from column B to column A نفس القصه. هنا الكربون يعتبر ايه؟ solid بس solid ايه؟ برافو عليكم solid non metal solid non ايه؟ metal يبقى ايه 1 مع دي. برومين liquid non metal يبقى 2 مع ايه؟ mercury liquid metal liquid ايه؟ metal. oxygen gases ايه؟ non metal. give reason. السؤال ده بقى handles of cooking pots made of wood or plastic لأنهم بالنسبة لي مالهم because they are bad conductor of لا conductor of ايه؟ yes bad conductor of heat. أنا بقى الكوكينج بانز حطها على الستوف على البوتاجاز صح؟ هي بتسخن مش بتتكهرب. يبقى good conductor of ايه؟ bad conductor of مين؟ of heat. Number 2 aluminium is considered as a metal while bromine non-metal. yes أقسمها بقى aluminium metal ليه؟ because aluminium is luster
برومين نون ميتال ليه؟ because it is not luster. aluminium good conductor of electricity. برومين bad conductor of electricity. يعني عندي كذا إجابة. graphite making lead dry cell because it good conductor of electricity. electric wire not made of sulfur ليه؟ مش مصنوع من sulfur ليه؟ because sulfur is non metal أو because sulfur is not conductor of electricity. دي. gold and silver making jewels because they are luster, can be shaped, can be bent. اوكي. lesson 4 الدرس الاخير بتاعنا بقى اللي هو بيتكلم عن ايه بقى؟ chemical change and physical change. هنا is it change in the appearance of matter without in its properties, physical change. number 2 change in substance producing a new substance. تغير في المادة بيديني مادة جديدة. طبعا هنا ايه؟ yes chemical change. the two kind of change physical and ايه؟ chemical. طب مستر ينفع اقول chemical and physical؟ عادي. هما type of change ده وده. condensation of water vapor is what change? physical change. طب while paper recycling is هنا بالنسبه لي معايا هنا الريسايكلينج بيبر المفروض ان هي تبقى كيميكال، يعني بيتم فيها اضافه مواد كيميائيه، وحصل كان في كلام ان هي كانت فيزيكال الاول، بعد كده العلماء قال لك لا دي ايه كيميكال، فاحنا هنمشي ان هي كيميكال تشينج. اوكي. لكن في كتاب المدرسه لو مكتوبه الريسايكل في كتاب المدرسه هنمشي زي ما الكتاب قايل، لكن هي صح يعني علميا هي كيميكال تشينج. melting of any solid matter is physical. freezing of molten wax physical. burning of piece of paper chemical. برافو. chemical change طبعا. number 2 choose the correct answer. the burning process of matter. burning combustion احتراق على طول chemical change. طب when iron exposed to air الحديد لو تعرض للهواء ورطوبة بيصدي، بيكون طبقة لونها بني brown layer، عشان كده بيحصل له حاجة اسمها rust بيصدي. change the matter keeps its own properties. change the matter keeps its own properties يعني بيتغير المادة لكن خواصها محفوظة ما اتغيرتش، إذا هو الفيزيكالي change. classify هنا هنقسم بقى إذا كان physical يا إما chemical. production of yogurt from milk chemical change. الزبادي من اللبن ما ينفعش ترجع تاني يبقى chemical. paper recycling قلنا chemical. أنا عن نفسي أقول chemical. لو كتاب المدرسة كاتب physical نمشي زي ما كتاب المدرسة قايل، لكن أنا بالنسبة لي شايف إن هي chemical بصراحة، إن هي بتضاف مواد كيميائية للورق عشان يتعاد تصنيعه. melting of chocolate bar طبعا الشوكولاتة لو حصل لها دابت وكده لا physical. iron rust physical. burning of candle iron rust and the burning of candle are chemical. burning of sugar chemical. dissolving of sugar physical. freezing physical. making a chair from wood physical يعني مغيرش في خواصه. burning of a piece of wood chemical. fermentation chemical يعني fermentation تعفن، الفاكهه لما تعفن ما ينفعش ترجع زي ما كانت، صح؟ تمام. اخر سؤال عندنا هنا بقى اللي هو ايه؟ write scientific term. السؤال الرابع. change of appearance of matter without a change in structure. تغير في مظهر المادة وليس في خواصها physical change. طب change in structure ماليش دعوة بالباقي بقى، بدل structure و new substance إذا هو إيه؟ chemical change. change when a piece of sugar is burned لو اتحرق قطعة سكر اتحرقت chemical change. change when iron react with oxygen and water يعني معنى صح الحديد حصل له rusting صدى. what a change ما اقولش هنا بقى rusting بقى، لا اقول هو عايز change chemical change. اخر سؤال عندي give reason number 1 melting of ice physical change. اجابتي موجوده هنا because it change in appearance او because it is a change in shape only. number 2 the rusting of iron is considered of chemical change ليه؟ because it is a change in shape and structure. طب rusting a piece of iron نفس القصة because it is a change in shape and structure. the fermentation of milk chemical change ليه؟ change in yes shape and structure. واحنا كده ان شاء الله يعتبر خلصنا مراجعة أسئلة يونت 1. ان شاء الله الفيديو الجاي هنراجع في يونت 2 وهنحل مع بعض أسئلة كاملة خاصة بالجزء ده. واتمنى يكون استفدتم من المراجعة ديت، وما ننساش اللايك والشير والسبسكرايب
عشان اقدر نقدر نتواصل مع بعض وننزل فيديوهات كتير. واشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.